Everything is now being judged by social media appearance. I greet you all according to your time. Thank you to all my returning subscribers. God bless you guys for coming back again and again. To my new subscriber, you're highly welcome. And if you have not subscribed, please subscribe, turn on the bell on in case of any time I just upload any video, any update, you will be the first person to notify. And also follow us on our social media platform, Facebook page and Instagram as well. Yes, so my wonderful people, I don still come back again with another gist, with another tori tori. Our Nollywood actor, Yul Edochie, e come come out, come clear the air wetin dey go on for inside social media, because una know say social media, many people dey there to call their results. Many people dey there, once anything wey dem buy or dem get issue with their husband or their wife, dem go carry am come social media. Him sef, Yul Edochie, him come come out, come clear the air, say, ah, why e be say now everything is now judged by social media appearance, my people. Before I go into the details, make I first read wetin he himself talk, my people, before we go come analyze the everything. And he said, "What is really going on? You call your friend and wish him a happy birthday. If you do not post his picture on social media, fight don start be that. You do charity every day, help people. If you do not record it and post it on social media, fans will call you wicked and stingy. If you do not flaunt wealth on social media, people will insult you and call you broken, broke. Not to mention the productive hours people waste on social media, dragging people, flitting through pictures and waiting for giveaway. Husband and wife get issue, they bring it to social media to settle. Everybody want to look successful on social media rather than be successful in real life. Everything is now being judged by social media appearance. We really have to watch it. Social media will consume us if we are not careful." Na be wetin our Nollywood actor Yul Edochie na e carry come out, my people. Yes, wetin he himself talk. A lot of people nowadays, my people, they take social media to be their judge. They take social media to be their family matter, because some people dey, any small thing wey happen between the man and the wife, they'll just carry am come social media. Even boyfriend and girlfriend, they'll carry am come social media. Sometimes I dey imagine say na social media na there come be the judge. If you and your husband una dey together, una see say things no go well the way una want am, whether una divorce or una go to court, go settle the matter, the court go settle, the judge go settle the matter for una. But nowadays, any small thing, they go carry am come social media. If person shit o, e no shit well, they go carry am come social media. Sometimes to even make friend with new people, even dey hard people, because they dey fear say, ah, maybe wetin they dey talk, because two friends dey, definitely they must surely gossip, my people. Nobody go say e no dey gossip person. Because now the people dey fear say, ah, make they no come carry their matter come social media. Years back, if you go greet person for house, the person wey you go greet, the first wey go first ask you wetin you wan drink or wetin you wan eat. But now, if person go even greet person for house, the visitor go even, the first wey go ask, "Abeg, give me your password for Wi-Fi," especially people wey dey live for this Western world. Communication no come dey as before, say, ah, that time wey you go greet your friends, una go gist together, communicate together, talk of things, how person go take move forward in life. My people, this social media of something, person need to be very careful. For real, person need to be very careful. If not, if person no be careful, this social media, this social media fit rule person life, for real. And wetin our Nollywood actor talk, me, the something na true, my people. Nowadays, you see husband and wife carry their matter come social media. Social media no dey settle any matter, rather than social media dey add more fire to the matter. That the fire, the something go come dey hot. Anything wey you carry come social media, you wey carry the something come out for social media, you go don forget. But remember say social media, e no dey forget anything. 100 years to come, anything wey you put for there, once you don upload am, even say you delete am tomorrow, another person dey there wey don save wetin you yourself post for there. That is why, my people, person need to be very careful of this social media, because a lot of people, if they buy house today, na social media go come open the house. If they buy cloth today, na social media go come put sign whether the cloth wey they buy, whether the cloth fit them or e no fit them. Social media don turn to a place wey e no suppose to be like that, my people. Social media na where to meet old friends, the time wey una dey school. But nowadays, my people, the way some people carry this social media put for head, and secondly, especially if you no dey show up for social media, they'll say you no get, you no dey do this, you no dey do that, you no dey do giveaway. There are some people out there wey dey dress outside social media, just that if they no post am for social media, e no mean say they no get that cloth, e no mean say they no get that latest cloth or shoe, just that they just want to be outside social media. They just want to dey on their own. They no want all those things, jejebility, say yes, na me get pass or no be me get pass. My people, for real, some people dey do giveaway, but they no dey like to post am for social media. E no mean say they no post am for social media say they no dey help the less privileged. They dey help, just that they no wan put am for social media. They no wan put am for social media. This social media of something, my people, that is like the something dey put more crime for Nigeria, especially people wey dey Nigeria. Some people dey wey dey that country now. Once they don see their friend buy this thing and they no get the something, they go dey try to do any bad thing. They go like to put their hand for crime so that make they for afford all those kind of things. My people, all these things for social media, for real, especially you carry your matter, your family matter, carry am come social media, it's not the best, my people. For real. Or you carry your husband matter, your wife matter, carry am come give social media. Social media, e no dey solve anything, e no dey solve any problem. As I talk before, rather than social media dey add more fire. Social media dey add more fire, my people. If you get any issue with your boyfriend or your girlfriend, if you know say if you no want the girl or any other thing, you better you separate from the girl or the wife. Even some people nowadays, some people even dey fear to go people house because they no want maybe you come set camera put for their bedroom. They dey fear to even baff for people house because of wetin go happen tomorrow. Make you no come use that video against them. For this social media of something, it's like friend no come dey last as before. Friend no come dey last because everybody is a suspect, because they no come know who they wan trust again. All this life for social media, if person mess, e no mess am well, the something don enter social media. If person do something, e no do am well, the something don enter social media. My people, social media no suppose to be like that. Social media na where to educate people, to create awareness for one another. But the way some people, especially Nigerians, especially that country, my people, once something enter that country, the way some Nigerians people dey turn the something, they come turn am over, they come turn am like person wey eat overfeeding, wey once you eat overfeeding, you wan eat more. The something go come, like the something go come dey do you for stomach like you wan throw away, my people. Na so if something just enter there, some Nigeria people, they go misuse am for real. Like all those things wey dey happen nowadays, all this showcase here and there. If you look at it now, Nigerians people dey do am pass, my people. If they open house, na social media come dey open the house. If they buy new mansion, they buy new car, na social media first dey sample the something. Na social media go first give them whether the car wey they buy, the car fine, e no fine, whether na latest, e no be latest. My people, people wey no dey bring something come social media, wey no dey showcase for social media, e no mean say they no dey, all those people, they no get o, they get. That is why e dey parable say empty drum na im dey make the loud voice pass. Drum wey water no dey, once you knack am, na so e go make gbanga, na so e be. All these many people wey dey showcase for this social media, if you look at it, my people, person wey e really get, e no even get time to showcase himself or herself for social media. E no get time because the person dey work, e wan get more, especially all those one wey e no get, my people, na im dey always dey showcase for social media. My people, for real, wetin our Nollywood actor talk, e talk am well, especially you come bring your husband wey two of una dey together for so many years, you come carry the matter come social media, or your best friend wey una gather eat for the same place for so many years, you come carry the matter because you get little beef with that person, you come carry the matter come social media. You no even remember, you no think of the friendship wey una share together in the past. You no come even think of the love wey una share together. Just carry the matter come social media. And social media wey you wan come carry the matter give, dem no dey solve problem. Dem no dey solve any problem, rather to add more fuel. My people, for real, that is why phone dey there, so that you go take communicate with that person. If that person offend you, call the person, than to carry the matter come social media. My people, make una no forget say social media, e no dey forget anything o. Anything wey you do today, social media, 100 years to come, e dey there. My people, make we use sense for this social.